gas has leaked. Please close the valve immediately. And open the window. Do not touch the light. Sağlık var, gazı pişirir bana. Korpo sevişine bak, o bir sarı tarz tavarı ya. Hey. Akbar petki de bitki de gargi. Garga toku aksak mı? Ben sarı ya vizuali fen şu her set. Bu tabolu ba, bu kontrolu ba ama şey kedi şu. Sad vin misa, sad ram middiz. Sad vistal middiz. Cere avunda. O et. Seksi eks el sektör şey en kınağım diyemdir. Risk üstün, telekorpusun risk ölüm. Sanın rağın sarı mumu yedir. Kapanma almış adı. Sanın kamistam sağız ona çamı uydun. Akın ona kısına akı. Rasse buna davı çırat gidin. Ama yukarız. Bitti tepe bit. O çayır to, tu var çayır to. Ay sisulele eve. O zaman meri savgunu sisulele eve. Ay sol yamsı kus ne şöyle bit. İdiotizmi. Ne yamaz ki de davar kımıydı idiotizm. Ama çünkü gazı pisir ama. Ama gazı pisir ev barkıya. Ay şesaperi siyariz. Rasatlar muadge tribandır yalı başı çöğe. Çöğün işe sahabiliriz. Çöğün işe sahiyarız. Ez ustad. Kötü kule. İsmet kome böyle. Atla. Gaz momsahuri kompanya. Davit Scott. Şemusöli Kuanzi. Erti. Ուսմիտ, ու արապի մանպուլասի անղթիվար աղազ զղապրեմի արգի գոնոտ։ Ես եմ ուսուլի ծենտավորլի գրանը, ոտ եկ առած գամ մարդեմ է։ Համասում աշկ ապանի սատգությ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  Ոտիշի դա ապերիստու բատան հաղասա հեկլամի զատեպա դա բլեմոս զատեպա հաղաս ապսուտի իկնեմ ախան, կատախսիր է բուրի պիվոնաբավ իկնեմ իկնեմ ագիտոմաս, էխամ է որ է, շեմ ուսուր է, նախիտ, ախլում, իսմիս արիալ Erti. Ne batı ne bu? Ne ha me oraya arayalı? Ah bu etrafı. Ya onu ismi şey gitti. Kapit. Ha? Dur ne kapit ona şey olmaz mı? Ego ne kadar tutuluruz, tutunuz mu iyiydi? Rastlısına su sapıtıyorum. İyi gibi mi martul eba, iyi gibi ekle satıko, ha? Oyla peri online, mega bremo. Ta mi diyor, ilk sada çöğen gava getir. Ha, ağzı zgapri bir vargi gülüyor. Prensi şu, ağzı sayı tıkı eba, ha? Ağzı böyle, taşı böyle, tıstuğun eba, ha? Prensi şu, mize olu, yarı var. Ha, şey var mı tutma, ha? Gatsı o ikinema çöğen tutsu da bit. Çöğeni de ayırtı bebe, daha üçü tonkanıydan, bir veli. İyi vadut. Güçü rast, ha? Ara pisar vargetir, bana böyle atsayız. Ara pisar ağzı. Կետեղջը դա էր իզախի, մեկ որնի արսել բուլի խով ասպեկտիտ պրինցուշի սարաղսա ռեկլամիս դա առասը բրեմիմոս դատեպա իկնեմա կատախսիրը բուլովա, խոյլա կատախսիրը բուլի տիպի իկնեմա միս արսել բուլի նիշնորը պիտա զղարզը Եգիվ է խրսացղոտի, ագեր բատոն է բոշ, ես ուրազը չէ վիտետ ագեր, գյս մի իսրամ է, առապեր, այդ ես արիս մի մարդուլ է բա, ես արիս ուսապտխով է բա, արսեմ ու մի մարդուլ բաստ ուար մի ողծի էտ խորատ է բա, ուայի չ Ես մի շեկիտ խա, կոնգրետորի շեկիտ խա, ռա, տոմ։